Poilano जों जेनेबा वाग्रानो खाबाय खुलुमजागो जों दिनै बनि सुबामो मागै बेलायनो बोखा दंथ'हा जों महाराष्ट्र माहिम go tongai jago restaurant line samung khai tongo lockdown ungui samung rok ma khailaliya sajaknai nungjaknai rok grekha haini bagui buwagrano chubamung sangui chubamung maha tini bisingno chubamung samabai tini bisingno chubamung magai belai hambai marogo chini buwagrano जों hai phataro tongnai kwbangma nobo chubai tongo chini buwagra haini bagui belai hambai mayo pharo chini buwagrano kunumkha buwagra ayoglok thung matai bono kaham tongthung chini buwagra ni khakamung orang sithung hambai